Kä jɛn video mɛ ɛ ben nyuɔ̱th duɔ̱p dan dee raan Nuer keyboard derɛ jɛ install kɛ jɛ kä Android. Banɛ mi cɔal kɛ Keyman, banɛ jɛ install kä banɛ duɔ̱p dan dee kɔn la̱th kä mobile dan kɛ jɛ inɔ banɛ jɛ la̱t kɛɛl. Deri nyuak ni ti kɔ̱kiɛn ko dee kɛn video mɛ dee kɛn jek. Bɛ jɛ nyuɔ̱th i̱ step by step mɛ dan dɔ̱ŋ bi raan ɛ la̱t gua̱a̱th mɛ jɛn ɛmɔ bɛ nyuɔ̱th i̱ mɔnɛ. Ko jɛn ɛ very important dee rɔ kap kä dee rɔ kap duɔ̱ɔ̱th thi̱n ko deri kul ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p dan lial jɛ kɛ jɛ. You know, go̱r jɛ nɔ bi, you know, bi nɛmɛ bi guɔ̱r gua ko yɔ bi thiak kɛ ji̱ lo̱ŋ gua̱th dan ɛn wi̱i̱ jɛ wee wurial kɛ thi̱n. Gua canɛ tok, you know, kɛ nhiam, wanɛ kä mi cɛ lɛlɛ Play Store. Mi ci wee kä Play Store gua̱th mɛ temi bi lɛl bi wee kä mi cɛ lɛlɛ search ni. Kä search gua̱th mɛ go̱r jɛ nɔ bi Keyman bi la rɛc nhial lɛlɛ Keyman. Mi ci Keyman ci tuany go̱r jɛ nɔ bi ben gua̱th bi Keyman bi jek. Gua̱th bi tuany Keyman. Yes, right now jɛn te nhial gua̱th mɛ ni kä mi te kä top. So bi cu mi kɛ cɛn cɛ install already, right now I can simply update it. Kä ji̱ dɔ̱ŋ bɛ ben install mi kɛn install wet. Then tuany update mɔni kiɛ tuany install. Mi ci nan gua̱th mɛ bɛ jiök nɔ mi cɛ thuɔ̱k, like right now already cɛ already install until right now. Kä gua̱th mɛ jɛn kulɛ run ni ja run ni. Now cɛ complete here. Ti yi nɛn cɛ jiök uninstall kɛnɛ install. So mɛn bi lɛl jɛnɛ la tuany ni mi cɛ lɛlɛ open. Open ɛmɛ tuany, okay? Tuany. Mi ci tuany gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ tëëkɛ ti go̱r nɔ bi la lɛt ɛnɔnɔ. Nhial tëëkɛ mi dɔ̱ŋ deri nɛn ɛnɔ nhial gua̱a̱th ɛmɛ. Nhial ti kɔn kɛ nɛmɛ la three line tini ti three line ti nhial gua̱a̱th three line nɛ nhial ti gua̱a̱th ɛmɛ. Three line ɛmɛ nhial jɛn go̱rɛ bi tuany. Right now already ci kɔn install already ɛn keyboard. But mɛn go̱ri thok naath. Ala mi ci install kɛ nhiam, thilɛ thok naath mi bi ben, okay? Thilɛ thok naath mi bi ben. Then tuany ɛn ɛmɛni, I mean, three dot tɔn mi ci tuany tiɛm bi nɛn gua̱th mɛni. Go̱r jɛn ɔ ji̱n deri wee kä settings, tuany setting, ti setting thin ci mi nɛn mɔ tuany settings. Setting mi ci tuany gua̱th mi ben i̱ jiök ɛn ɣöö bi ti diaal ti bikɛ nɛn. Install language, install language kɛrɛ, install keyboard or dictionary, display language, everything bikɛ nɛn gua̱th mɛ. Mɛn go̱r kɔn gua̱th mɛn banɛ kulɛ la lɛt jɛnɛ ni, mɛn go̱rɛ bi la lɛt. Wer kä mi cɛ lar gua̱th mɛn ɣöö nɛnɛ, where is it here? Install keyboard or dictionary nɛmɛni tuanyɛ. Mi ni tuany bɛ nɛmɛ, mi ci wee rɛc bi nɛn. Bi i̱ jiök ɛn ɣöö mɛ nhiam install from keyman.com. Okay, deri tuanyɛ nɛmɛni. So mi ci tuanyɛ, then you wait for it. Tiɛ mi bi go̱r gua̱a̱th ɛmɛ nhial kä box ɛmɛni mi ci nɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Go̱r jɛ box ɛmɛ, bi thok Nuɛr bi lath thi̱n bi gɔ̱r nɛnɛ. Lɛlɛ deri gɔ̱r thok nath kiɛ deri gɔ̱r thok Nuɛr bä. Nuɛr ɛnɔnɔ. Mi ci type Nuɛr derɛ ji̱ no̱ŋ nɛmɛ mi ci no̱ŋ mɛ. This keyboard provide input mapping for typing Nuɛr. Deri nɛnɛ te right now. Ji̱ no̱ŋ Nuɛr. Mɛ bi lɛl tuanyɛ puɔ̱nydɛ. Mi ci tuany right now bi ji̱ go̱o̱ndi install keyboard. Bi cu tuany ɛn mɛ puɔ̱nydɛ mi cɛ lɛlɛ install. Install mɛ tuany ni puɔ̱nydɛ mi ci tuany. Bi nɛn bɛ download kɛ nhiam. And then kɛ kɔrɛ mi cɛ download right now bi jiök i̱di bi jiök gua̱th min wee piny gua̱th mi cɛ lɛ install. Nɛmɛ tuany mi cɛ lɛ install ɛn. Tuany install mɛni mi ci tuany, you nɛn, you see the mapping ti ti kɛn keyboard thok nath. Tin kɔn nyuth ni kɛ ji̱ right now cɛ rɛ mi ci thuɔ̱k then tuany mi cɛ gɔrɛ okay. Okay, piny gua̱th mɛ tuany. Mi ci tuany right now you are done. You know, you are done right now. Thil mi rɔ diɛn mi go̱o̱ri. The next move ɣöö di go̱o̱ri ɣöö bi wee kuath dan deri jɛ configure thi̱n. Go̱o̱ri jɛ ni ɣöö bi jiɛn bi wee kä your mobile. And then tëë ti bi wee set up thi̱n cɛ te right now. Cɛ keyboard mɛ cɛ enable yɛ la default keyboard kɛ mɔni. Kɛ jɛn tëëkɛ ti gɔw loŋ bɛ nyuɔthi here gua̱ duɔp dan di lɛl kɛ jɛ. Mɛn duɔp dan deri activate kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ deri ja switch bi lath kä thok English kä bi lath kä thok naath, okay? So ni let's see. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi go̱o̱r nɔ bi la̱t ji̱n wer kä ŋa̱t idu kä setting du kä mobile. Kɛ go̱o̱r kɔn nɔ banɛ jɛ wi̱c change kiɛ bi kɔn ɔ jakä ja̱ lɛt. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ci ben kä keyboard kiɛ ci wee kä general management tëë mi go̱o̱r gua̱a̱th ɛmɛni. Di mi ci wee kä general kä telephone du mi use kä Android du. Di nɛn ti kɛ tëëkɛ ti ŋuan ti gua̱a̱th mi mɛn bi kɔn lɛl. Go̱r mɛ cɛ lɛl i̱ Keyman setting. Ki wer kä mobile bi wee jek yɔ bi wee gua̱a̱th dan cɛ gɔ̱r keyboard cɛ tämɛ ti keyboard list tëë gua̱a̱th mi ɛ tuany. Keyboard list. Gua̱a̱th ɛ cɛ tuany ɛn tämɛ. Tëëkɛ ti bi nuŋä. Ɛnɔ, kä ti ti̱ni ti cɛ nuŋä gua̱a̱th ɛmɛ bi raan ɛ nɛn. Nhial gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ default keyboard. Default keyboard jɛn gua̱a̱th dan ti keyboard tëë thi̱n. So mɛn bi lɛl tuanyɛ ɛn default keyboard. Bi nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ben i̱ nuŋ duɔ̱ɔ̱r piny. Juɔth nhiam. Ya, gua̱a̱th mɛn bi nuŋ Keyman kɛnɛ Samsung keyboard. And right now, ɛ mobile use ni. So kä ji̱, I don't know what type of mobile you are using. Then gua̱a̱th mɛ bi choose. Yɛn tɛm right now, cɛ Keyman cɛ choose. Mi tëë kä default gua̱a̱th mɛ, kä telephone use mɛ. You know, dee ti kɛnɛ mɛni. So in order for you ko bi nɛmɔ bi jɛ kula use i̱ gua, bi ko bi ku naŋ kä thuŋ nath, tuany ɛn default keyboard ɛmɛ, then yɛ kä Keyman, and then mi ci lath kä Keyman, jiɛni, okay, jiɛni, wër kä gua̱th dan di duɔ̱ɔ̱r deri type thi̱n. Ciɛ ni right now, can ruac kɛ kui̱ nɛmɛ kä gua̱th mɛni. Bä kɔn nyuɔ̱th mɛn dan dee ran lɛl gua̱th ɛmɛ. Let's say gua̱th mi cä pin gua̱th mɛn tämɛ, ɛn in, let me put a default back, a lath jɛ kä ŋa̱t bi kɔn kulɛ nɛn. Cä lath kɛnɛ mɛn tämɛ. Okay. Okay. All right. Gua̱th ɛmɛ a bä luny jɔk gua̱th ɛmɛ. Okay. Ɛn tämɛ cɛ moc kɛ ŋuan gua̱th mɛn 'cause guic cɛ gɛr nɛ mɛ. Let's say cäŋ kua time duɔ̱ɔ̱r rɛy ci kɛ malɛ. Dee cu gua̱r gua̱th ɛmɔ malɛ. Okay. Kä mi gɔ̱rɛ kɛk. Cä ka gɔ̱r la kɛk gɔ̱rɛ ɛ mi ca wi̱cdɛ tum. So kɛ kui̱c ɛmɔ, what will happen? Bɛ ɛ ɛmɛ mi cɛ tuany ɛ ɛn tämɛ, di ɛn ɛn cɛ ɛ ni mɔnɛ ɛ. So go̱rɛ jɛ bi ruam piny ɛn ɛmɛ. Mi ci ruam piny, ruam jɛ piny ɛn tämɛ. Then bi naŋ nhial bi ja̱l kä kɛn diɔ̱k ti ti̱ni ti nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛni kä keyboard. So bi naŋ kä ɛ gua̱a̱th bi path thi̱n ɛmɛ dan ci lɛl bi nɛm bi lɛl. Kɛk mi i̱ mɛ bi ruam piny, bi lath kä i̱, you know, bi tuany nɔnɔ. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ deri lɛl kɛ jɛ. Mi, kɛk mi gɔaa. Nɔnɔ. Gɔaa ni, mi ni, i̱ bi lɛl ni jɛn. Okay. Mi gɔ̱r kɔn ɣɔk nɛmɛ ɛ ha, this one ɛ ha, and then kɛ ɔ, dee kɔn ɛ duam piny kɛ ɔ. Kɛ ka, inɔnɔ. Ɣɔk mi gɔ̱r kɔn kaak ɛ ka, bi a bi tuany piny, bi a bi jek, a jɛn nhiam nɛmɛ ɛ ha, nɛmɛ ɛ ha. Bi ha tuany, bi nyɔk la rɛc, bi ha bi nyɔk tuany, ce̱tkɛ kaak. Cɛ thuɔk inɔnɔ, nyin duɔ̱p dan in deri dundu deri riali kɛcɛ. So make sure ni ɔ ji̱n ci nɛmɛ ci follow. So anytime go̱r jɛn ɔ ji̱n, bi keyboard bi jɛ gɛr, you can simply come here and change it from there. You know, you can put it to that. Deri lath kä thok nath, deri lath kä thok kɔɛni, ko depend kä duɔ̱ɔ̱p dan go̱o̱ri jɛ kɛ jɛ. Okay, so nɛmɛ ɛ jɛn dan, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan go̱o̱ri dɔ̱ŋ deri dun, deri use kɛ jɛ. Kiɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan deri raan, deri Keyman desktop deri use kɛ jɛ kiɛ Keyman, kiɛ key dan dee, kiɛ keyboard duŋ thok nath mi dee use kä mobile. Nɛmɛ ci duŋ computer, okay? Nɛmɛni ɛ duŋ mobile mi ca lat already. Mi kɛni keyboard ɛ ca lat, mi kɛni ɛ jek. So this is very simple way deri use nɔnɔ. Okay. Keyboard ɛ dan ɛ ca lat kä Google Store ca jɛ bi woc. But I believe ti keyboard ni kɔ̱kiɛn ti kɛ thi̱n, by the way. I think, let me check. Nuer keyboard. Keyboard ɛ dan ɛ cä la̱t ni wal, ca jɛ bi woc, it need payment. Nɔ, kä cä thil ŋa̱t mi dee jɛ yɔr piny kɛ jɛ, kɛ dee jɛ kulɛ nyɔk lɛ rɛy. Cɛ cu päl, but you can find it out, tëë online. And I'm gonna show you too, duɔ̱ɔ̱p dan deri jek kɛ jɛ kä online. Mi ji̱ ram mi mɔ tekɛ ŋa̱t, you know, tekɛ ilar di mi ji̱ ram ti kä Android phone kä go̱r jɛn ɔ deri jɛ install. Ko dɔ̱ŋ nɔ mi dhal ji̱ kä keyboard mi thiak ɛlɔ̱ŋ, you can even use it. So nɛmɛ, sorry. Okay. Okay, okay, okay. Nuer keyboard, yeah. Ti kɔn kɛ däman kɔn diɛ jɛ ti ci keyboard, Nuer keyboard ci kɛn lat. But I'm not seeing them here. But Keyman desktop is better right now. Otherwise, mi cam dɔ̱diɛn ca lat, ala keyboard thoŋ Nuɛr mi dan ɛ ca lat, it was very simple. Very simple along. Cɛ lät ti ŋuan cɛ kɛ go̱r simple ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ci wee kä Google kä ci type ci lɛl Nuer keyboard plugin. Deri jɛ gua̱a̱th mɛ ci mi nɛn kɔn mɛ nɛmɛ mi nɛn nɛmɛni. Nɛmɛni ɛ jɛn ŋa̱di, ɛ jɛn gua̱a̱th dan deri jɛ thi̱n nɛmɛ, deri jɛ gua̱a̱th mɛni. So mi cɛ lɛl Nuer keyboard plugin mi ni tuany bɛ la mi cɛ lɛl APK Pure ni. Mi ci nɛn deri nɛmɛ deri nɛn. Okay, deri thur nɛmɛ deri nɛn mɛ nhiam mɛ ni cɛ lɛli ba cäŋ Kuɔth Nyak Nuer keyboard plugin. Mi ji̱n wi̱i̱ piny gua̱a̱th mɛ, deri kɛ jek kɛn application kɔn cɛ than InDesign. Of course ca kɛ wec kä Google Store, but ŋot kɛn kä app ni diaal kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ deri mɛn daanɛ go̱o̱ri, deri jek, deri install gua̱a̱th mɛ. Ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan deri jek kɛ jɛ. Kɛn ti tini, all of them that are here, you can find them out. You know, you can download whatever you want, dictionary, keyboard, Bible, deri kɛ jɛ gua̱a̱th mɛ. So anyway, jɛ nan go̱rɛ di nyuak yɛ kɛɛl, ɛn Kuoth malä ti kɛɛl kɛ yɛ, ɛn bia ti mal, bye bye.